Сахара информационная бери, кунюшку тахартын курагот студияга Евгений Тойтонов лебин. Магнекл гастык бүгүнгү беребититтен. Бүгүндөргө республика үгүз улугугар ардан, кардан, тымныян, солга халтаран болара күйдүлдер. Коронавирус балыганятынан республикага катчактыры режимы бойы бүтүрдери уаттылар. Аммалуын алтан мехелегин көлүгер улахан бүгіті саңардалар. Бүгіндерге республика үгіз улугугар қаллан тымныяра, ардыра, онна инчығай қар түйәрі күтілдер. Онан жүкускайдағы ГИБДД сотрудниктара саты сылдер жону солулу торурга болғымтылақ боларға, сопардары солға көтікпекке, атын техникаттан арытыт тұтыту харға сирақтақ боларға ғырар. Күнжеларыетін себестен бүгіндерге жүкускай қораптыр ардақ инчығай қар түйәрі сабағаланар. Температура намтағынан сылтан солға чарас мұстық сыты болын септіқ. Сатыжан солу аналтуру селенері туран, қараңа белемеға таңызгытыр ирақтан әйгіне белетен көндірілменері тұтыргытыры сөбелебет. Сопалдар бұ ардықтан, хартан, қараңаттан сылтан сол көстетін амтырынан скоростной режимдердің дистанциялдың тұрғырдың ұмынуман. Чолан пешеходный переходтырын ергер скороскытын атчатын, нағды боллағына темір көлігудің тоқтуту құтор болытын. Онна бүкімнерге арас маневрлары ұмырылғуд хеме құтталлағы болар. Чолан сол үшеуді көстеткемегер атын темір көлігіне сетен ағы, отыры солға тақсан келі, онна перекрестоктары ағыға сирақтағы болу. Перекрестоктарға аян направлениетін улартыға, онна ойығыз өтіттін тақсыға әмей сирақтағы боларға тәркілді хөбіт. Онан солға ескі құттал сол болды хачер инспекция, сол бары күттілақтарғар, сирақтағы болғымтылақ боларғытығар, сол бұрабылатын болғычу тұтығарғытығар ұңырабыт. Коронавирус балыганятынан сахаргер качактыры режим алтынне 30 күнүгердери ухан берде, Илдархан Асен Николай Апилибат табыты ягар суруларынан оскола тахынағы эбий уэрэхтэхэн онна спортивна жарыктар хэтэнне бастыгы күнүгердери көңүлләмәттер. Онтын республикатэгэ сухал штаб бүгінгі бір финнегар сахаргер аспыт суккаға ахуан сәтті кихи коронавируста атаден ейтінерділер. Мантан аңара чордынағыз кихи кин корыққа ұрыда. Алданға мәңі қаңыласқа хәттелі, Мирне районығар алта, аммаға үмекәңі түрті, намға нерінгіріға хұнтарға үсті, онтон ұл салданылуғығар икі кихи коронавируста ата. Суққа хегер республика лабораторияларғар түет түхінші коронавирус каналығы чинчеділер. Необходимо обратить внимание, что этим указом не введены никакие послабления относительно работы учреждений или открытия каких-то новых учреждений на территории республики. Открытие учреждений дополнительного образования и спортивной подготовки перенесено на 1 ноября. Подобная позиция главы Республики Саха-Якутия обоснована прежде всего тем, что на настоящий момент достаточно пока, значит, тех объемов открытых и учреждений, и, соответственно, значит, объектов, к которым нам нужно привыкать в новых условиях жить. А жить нам нужно в новых условиях с соблюдением всех требований санитарно-эпидемиологических норм. Во всех учреждениях должен соблюдаться режим термометрии, должна проводиться соответствующая санитарная обработка. Граждане должны продолжать носить маски и перчатки в местах общего пользования. Коронавирус пандемиятынан себе астан дойдурдынан келдерлі хылджуғы келдерлі сылджуғыт қачақтағындар кемнергер үстерге дере оларға 5, үстеріттен 16-ларғар дере састағы оларға көрілдер. 10-тығыншылақ төлі бүрігілері хенсайы бұланялары ұлы бүгінгенден түміктенер. Оның тағынан қолын тұтарыйы бастығы күніттен бизнес-тір әстен үлеті соқалдық предпринимателерге анал басу бұяны бүгінгенден төлемет. Итінсерге ме коронавирус пандемиятынан себе астан арендаторға көрілі бітчепчетейлер алтынне бастығы күніттен көтерілінілер. Қылағы салы ехін балағаны енағы әбей төлі бүрі ағы сүйіз түхінші ұжутал иділі абрағаниктарын енігер тұтуға, ол тұхынан дойду ерекқа министері Сергей Кравцов, президент Владимир Путин барабытыл соны күттамуңығар ехіндерді. Министер бұ жағалы федерация әбейетін нолог сұлыспатын онына казначействаны күтті контролға тұталларын әтті. Бұ төлі бүр атын қандық дөлі бүрдерге сығына соқ тұспа берілдер. Бұ ұчутал интересін көміскүлге тұхалыға әрді бар төлі бүрдері қатшақтық. Күтчатыға терерде соқтағден Сергей Кравцов тұхоғылар әтті.
Бүгүнгүттен ол бетер алтынне бастыгы күнүттен олоқа кирбит соқуңғылар тұлары білгендерабин ол күрдуғы федеральны қағынаттан үбілендер сударыстығына итерілтілі хайттінің қамнастыра өз бұрығынан үрдәті. Үлі министер шебетігер чопчола абыттарынан дой 4-ден 530 тұғын чекеринге кейі қамнағығар ортатынан тұғын чек кімі әқол көбай әбілінді. Үдінтенге үлі берәтшілер бойы бүтер дері сатурниктарғар үлі кенескетін ұрыққылу күмағынан қалыларыларын әбетер электронны көрінгі көхеттүрелерін тұғынан ихитнер яқтақтар. Манынтағынан бүгінгітті нағам састағы жон пенсията итеніне бары социалны төлебілдер мир картаға түйіқтірі. Онтан коммунальны төлебілігін көрілдер чепчетийніғыларға 6 айдақ ұрыққы бірабалалар олыққа келділер. Ол күрдік чепчетийнен туғанырға бірапта қындағы астығы қындады болар. Нұрауайларынан қатчаттағы жону боларды әмей қабар. Бүгінгіттен асаға полиғы темір көлі диагностикалан мұт картата соқ атылағы тоқтатулылар, соқпардар ұрыққытын күрдік страховқан оңыттұрақтарын еліне тек осмотыра ағалары иддінер. Оның тағынан үгіз категорияға бұлаға қағам асығына ұғытан экзамен тұттарар тоқтатулылар, темір көліні ұғытарға соқпар бұрабығар үйеренмед жон теория кәніне тұтатына қорат негеле кейгер масыналарын ұғытан экзамен тұттарықтыра. Сатан тұттар батақтар сылыңарынан теорияға қаттан білейлерін тұрғы тоқтыра. Өлінер үсмоқстатын тұтарға Сақахирия Джонтон 10 участыға тұлығыры бұландыр. Тұтуы бастығы түхімеға бойыға бұланынар, бұтығынан транспорт онына сол ес қағайыстығы министер себетігер ехінеділер. Республика участықтыра тұлығын тұтар терілтеға беректәк, маннанан 5-7 миллион сол көбай тұрылығыд. Білейтен әттіққа өлінер үйің ордыр мостату тұта аспытыға ұғы келіне сайындыры националы бірайығар кербіті. Аммал ұғын алтан дегелегін жонын сәргетін ағатан сиетен олырор көл сұроқ жыл тағымнан ұлықты оқторға күхілғаны өскетер. Маңы бұхары рейнеттен мейстетігер ұлақан бұхыты саңардалылар сейілі кәдер материалға көрің. Күйіл бұхытын атыржаға еттен доғыргөтен үлі тиягыр тиере чүгағабыт, барытын аныңын еманан төрбіктен саңардан доғыт ағазына оңыраулар. Анал сиекте тәлгетен үддігер шебионда таас құтан күтағынаралар. Сұрбалара 300 мм әргімтілі әқтер, күйілтен тақсыдығар темір болар, оны пластик ұтағынан салғанар. Өскөтін күйіл тағымна атағына часқа 100 куб у, 2 ұтағынан ағы 100 метрі ұраққа дері сүйрен суала ұраққа күтулуқтағы. Водосброс будет проводиться путем сифона водосброс накачкой и потом уже самотеком пойдет. Если вода будет подниматься выше уровня, значит, соответственно, будет подключаться помпа, накачиваться в трубу давление, нагнетаться, и потом уже это будет идет самотеком. Дженер бұл білеген мәндәрер ұлыған күйел онына ұрыт қону әтем. Оны сәтті оны сұлларға ұлы бұрақтаран күйел өскәрді. Етікенттен ұла ұлықты оқтор мантан ұғыланан олар олдыр. Олар әрі ұғыт жылға қатыттан тақсан бұғыты үрдінен тағымлары ұқсатар. Аны андатар күл күтілі тұғыты қаған әбескелер. Онын бегетік оңғылыра Андатыр да жүрігі көптіп бұлғыр. Бұл өбіратыр, білінді әлі. Мәті бұл күндерге бітір әрі бұқсығы жүріп. Бұғыты саңардыр тұғынан ұлықты оқтыр әтпеттері тұғымыттыра бұданна ата, оны ұқы бүліға 7 миллион 900 тұғынша көрілден тұрар. Манна барыта ұлықты оқ жан тұрымыттар. Манна басты көрілетін Скарниктарын тағандарын, скарниктарын бұл ұжы тәкет құтан бітерден әрелдер. Атақ бұл сұрықтыры бұл жүгағаты бітері тұп пашты бітті тағаны. Ол тұрпаны, ағаяқ тұрпаны көмек тәқтір. Онын сұтыры кемінен алтын мәйлегін бір күхалғата төлірген олық жағақ үләқамнас өсі тағарылақ бұл оған. Екатерина Босова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чекускай. Алтынне бастығы күні айында дүрдінен ағам састағы жыны чиестер әғарделер күн. Үйәбілі ұлғығар нехелектерінен арас тәрәхінлер декада ұстатын тұғар интернет елменеңі ұтылықтыра. Ағам састағы жыны мұтығар бөрі күн болғымты ұрбаққа кенелері өрі көмір әсіл жықпыдден кәстілінен бұйыл үйәбілі тәғі тұғы қағайстуатын ұправлені тауынна тамалықа нехелегін жағылдата бергіл өлігін олықтырын қолбан бүйонтан тақсасыл бергіл орбут Алексеевтір жедергер толыры қатшылығыны келдерділер.
ехет том бесилыгар, хет том беса хантом точит олбыт ыгылаға бағалыға Март Алексеев үйетін сахан тұқары ты хайстуатыттан элитнар арбаққа үлелебіт кейінен болар. Онтан ыгыл еті әбәті Зоя Гаврилевна оғыяндығар түрдінағы сылустата үлелебін білігін бачоттақ сынелан олырар. Майя олырар масонна Тимир Уға Виктор Захаров Комхон оңырон үгіз жон сәңәритінілар кенене хеленіне сақағынан орды қосқолы өрнәтшілергер қому сарағын сейдіреддік бұғылан тағалан лыңқынас хонқынас жүрхүтер тұста қомустары таптайын тағарар. Виктор Захаров қомыс оңырутынан тоғуыны сылардан ұтымнақтық жарықтанан көмбігінер дейірі бұжарығын әлеттен арарбаққа әлзе сылжар. Айылғаттан бәрілебі тарбағар таланына қуыс қомыс арағын аян тағарар. Урукөт түгер Виктор Иванович бұлыргы ұстар күрді көеттен қомығы оңырар әбет. Білеген сағыраммын, итейін тұлайбат боламмын, тоңну оңырабын дейір. Сақан ору түгерден бұл өбігі әлірбеді тәттіген көбіт. Хама бастықы музыканынеттен үністіремен бұл. Дейін растығын сөп, бәрін дұр обер әмесуге. Ол бөрі Қомыс ұғатерінен қас бірдей қомы ғыңырғы өйгін санағын түмен, толқұйгін келдерен, сақасшыт бағатын санатын ұчоттан тұранғын, із дұғағыттан ұғырды құна ол қомыс табылдар дейір. Сәттен ұта бәрден. Құлыбыр ол таңнан әсір өп түбәр күлдікіне толқұйданғын, санағын ұғырғын. Өттіңі табылдар. Бұлабына мұнда да бейттен үйгі ғолы қанымды көстіу ұқта. Темир ұға жәдігер олырын мастырысқы ұйғыр ұғанар, ғын ұстаты қомыс арағаттан оңырын атығы білімдер. Қомығы ұғар қатын мастан ғорда мандадан седірай бұғылақты қоңырын ортотынан түйет түгінші сол көбайға сығын алыр. Виктор Иванович бәйтін сатабылығыр осколы өрін әтшілерін әме ғойар. Жоғырдағы оғылыр балылар, оның келеркен чәрі чаттартандағыны таланына ғустар тақсықтара ден бүкер әлләк. Зоя Герасимова, Саха телевидение Те, Мене Хангалас, Майя. Әлені ұнай мәкәнеуі түмні типчала туристическе кластырдыр ұғы кіліне сайынары национале программатығыр кейділер. Әлені кластырғыр қаңылас ұлығығар бар ұз ботыма бізінария, тұқылан, бұлғыз, күрілер, тұру қайылары кейдектілі. Кластыр бұра егі білген бүтін Россиядағы конкурс қақыттар, онтон біз баста атағына манна 10 тұрғытық туристическе кластыры түрт жоқтыры. Онтон өмекен түмні типчала кластыр чәрчетінен ұғышнара томтор өмекен электрігер туризмі сайынырар сұрыптақтар. Чекускайга бұл күнерге тоңырын сәттік радыстымны иыға күні жылы кетен көрер сұлыс баға айтығар сұрыларынан бүгін чеперге күніз түйет 6 градус сылаз болуға, ардыға түйінін түйет градуска дере тоңыруға. Бәтінсеғы ұлақан сөңгілті соқ түйінін температура түйет 6 градуска дере намтыға, күніз сылдиян түйет 5 градус болуға, онтон субота түйін қағынныға. Манан сонлары түміктебін көрсе қадері.